I will be giving a brief summary of my sermon in English, but before that I have some preliminary remarks to make to the congregation. I will make this remark in English, so our Korean friends will please excuse me. Itumwe orimetwide iwe mobile hi iwe SIM card mam dhadu the Friday yain mazatu jene jena natumne ili phone sa ka achura shung da masamam de leire in shamkhui vai sa ye khambar tu ye akhama ye BSNL office le wala ka shamkhui haure jena akhama hi pung akauti lia iwe mobile hi active sa lo haure gi hangai ka emergency le ka ili WhatsApp la sara lo WhatsApp zatak le ne ka re phone jim sak pai ne ka khneli thumwe naga au sono ak Chennai li Gurukul Lutheran Theological College li wajak sak ang thor chang pung khani li ma wan sa tu here a hi ngnui rak tak le wajak ne naw hi chunguma ka shum ka rang re naw ka le dak ne krek ka sang dak zara la ka ma wan sa tu here a we wang kala shim pu wang itum rali penengong mi se kala radak le Wednesday we love festival wang la kila hangai ji sa sa la ga itum rang rung pa sa se reng ka pa chimi sa se la dui hangai re ka ta din kila sa lu ye ya ro li pingong sak mi ge itum cha mang ka itum we cha kamang we kap ka sa ji ta da ayale ma hai me la ngran mi hai de le dustbin ji li ka sang mi lo the hangai ata hangai ta da itum we ngai ling sono ra da le bing li asme meeting ko bai ga karchan samelo ji itum Tangkhul la we ninga ka stai sa ne itum khangja hi mai ma sham da mi li la mang han te mene ka itum mai mak sa le lang me da atum na ma sa ji ne jen itum na atum ni wa la ka mang han ka atum na itum ni ra ji ka sak da le ne jen asma cha ka ma dam tranjali ka shok dam tranjali atum li karchan ka samelo ji hi hangai to our Korean friends, if this is your first trip to India, our congregation is a migrant congregation. We come from the northeastern part of India, bordering Myanmar, not too far from China. There's no official statistics, but we are told that there are about 1,500 of our tribe people here in Bangalore. And so we mostly belong to the Baptist church. We meet here every Sunday from 8:30 to 9:30. As you can notice, it is a very young congregation. We don't have many families. Many of our congregation members are young people like you. Some studying, some working, both in organized and unorganized sectors. If you have time after the service, please interact with them. We'll be happy to interact with you. In English, not in Korean. Huh? The sermon for this morning meditation is taken from the Gospel according to St. Mark, chapter 6, verses 14 to 29. This is the beheading of John the Baptist. An Old Testament scholar, in fact a very famous one, Walter Brueggemann, has defined a prophet. I will paraphrase his definition. A prophet is someone who lives as if God were and is active in the world. A prophet is someone who lives and acts as if God is active in this world. In that sense, we are all prophets because we believe that God is active in this world. And like John, we point our finger to this God, not to ourselves. We live in a time of selfie, where we place ourselves at the center of the universe. We tend to think that the universe revolves around us. We might not say this
directly. We might think that we don't believe in that, but if we look into our hearts, examine our thoughts carefully, then generally, if you are as human as many of us are, we tend to put ourselves in the center of our universe, not God. But here is John, a very popular person. In fact, we are told by New Testament scholars that during those days, John might be even more popular than Jesus. Of course, Jesus became popular afterwards, after the resurrection. But many New Testament scholars believe that John was more popular than Jesus during those days. And yet, here is John, who have access to power, to fame, maybe even to fortune, pointing to Jesus and not to himself. Very interestingly, in the Bible passage Mark, this is the only portion where Jesus is not mentioned. The main actors here are John the Baptist, Herodias, and Salome. And yet, the fingerprint, John is pointing to the main actor, although he is not there on the scene, to Jesus. He must increase and I must decrease. That is the way I think we should live our life in this world today. We stand in front of the cross that people cannot see Jesus. So when people look at Christians, because we're in front, we're covering Jesus. It's like a photographer taking a photo, and then because I'm in front of the focus, I'm covering Jesus. It'll be good if I stay away from the focus so that the camera can take a picture of Jesus. John points his finger at Jesus. And so should we, because that is our calling. Because in doing so, we find the meaning and purpose of our life. Not when we point the finger at ourselves, but at Jesus. This is a temptation that is very real and very present in our life, in our Christian life today. No one is immune from this. Not even people who work in the church, not even a person like me, a pastor. There is always a tendency, a temptation to put myself in the center. We have to get away from that model, point to Jesus, because that is where our destiny, our meaning, our joy lies. Achuwe kerchan hi John ruhik miwi kerchan ni. Jena atum Bible ketembing na hang de John ruhik miwi kerchan hi itum na papta ge je ke atang pata kai kerchan mang jim pam re na hang de le. Ke atang pata kai kerchan ji ai na chishu na meeting pangai na ming ting matili pazat kmeji. Jiling a soda para the hangdele. John Lee Sagatat he Karjan Maning the hangdele. A Karjan Kachang cut a shock the Lajang. Karjan Sadama Palo. Janzam Sada Palo, Virginia he walk, attempting handedly. Jansam Lia Kangacha he Otkani he Lang the Highlocker itum Liang Sake. Hiliang lo, hiliang lo, none keep up that the young sake Jansam Liang. Achu John Wick, he listened to the Kerchan, he atom hang the Jansam Sad young lo. John Wick Kerchan did lack of a high low, Lagachishuna, meeting Pangating Matili, Pazakamaji, lack of a high young low. Achu Wick Kerchan he, Jansam he, Ungram Kaniwi, Jansam ni. Okutui mi kumawe Ungram, Aka. He wrote Awangana, Kutam Sada Mahasada. Vrivrawi Ungram Aka, Jishuna Mahasada. Kanihi Neheolaka young Logini. Okutuvi Ungram, he wrote Awangana Amahasada, itumlichitedekli, Kajikta Ungram Clergyka, Maray Maragasa.
ichija kalata khang ka na thila iring hai ga peramale mani ke jiwi ungram mashun masala makamashun saza taklaya apamne wo ungram aka yang hikta ungram hili hirod hina amhasa da kharane arwi hilizang taklay hirod hi Jishu Krista ka pratam tran awang hirod legasa we now merni hi ana Jerusalem maina Jordan we mashang apam mashang jili ana mong da kalaine aprevu laya ka ana agto we aprevu li ngapai khuya hi ka chitha migla khangzan mine makak shung mine je hi awi prathang chimi sholi kumai ga sa jena thai shape prathang ji ana jili leida klei awung ram leida klei khangam khrei ga tong ga bingli psychorally awi shimli horala ka atum phazang rum me mang rum me jena ana awi naung lavu ji ka ana ka prabam ning la ana ka kne ka koi Herodias we naung lavu li yari mangali chikoi sang sakai da hangdale da awi makak shung hi Herod we makak shung hi wenal te thai shape kajibawa khangacha cha tam lia yarwili chikta tam li kumai sa tum thrani jokoi ka sa hi pasa khyor bing na ka sa ne wa maning ka shunguri da klai shinau bing jina ka sa ne khangacha cham la kai na prevu inang lawu bing na ka sa maning mane laka jokoi ka sa hi itum hi lak ke jim thai tur ka Jakwai ka satam thrani li ka choni hi ka shan choni rai kor ai la ka sane ta chikatha mi ji awanga ji khamatha mi maning salbai na we naw la vuli mi mer naw hyak ne yang da khlai jili ka shan choni hi rai kor ai la ka jakwai salu ji hi chikatha awawu chikatha awanga ji ha maka ka shunga wat ta khlai awawu re de paninge Jimang maning la ai aming hi jakwai sa takle laga china auri china bawu hi nganui lak to le ngalam ka pharang sa re jingum trada phanga trada thuruk isu ka masang da le re ali aming hilim sang mim ne ka itum na kharjara ne sali solomi da shai kai ka bing na wa awaming hi solomi nim ne Herodias the hangdale Bible pa ka ngarak sakane m thairer jini chokoi sa dak le Herodias ko hong shinau ba ga maning ga solomi ga ji ba yang ka kharjan le solomi nei the hangdale laga anawula buli ji ta da yari mangali awe kamasai ji ji thai la ka pasali ningli mathang khang sak chimang maning la ana ali nana ka po sai ko ru mi ra da tui ka sor tui la ma tui sangai ana makher masakher tui la ma tui gi ne ana iwe ungram hi tang khai nak na mi ra hang da le ja au pang shap ning jin da ka ji ba wa ana mung da klai ji au ungram ning jin au rom wi sokar wi mahut sa da mung da klein da rom wi sokar wi aming sa da azingli mung da klein da ana mi sap ning la ka sor ngai hau gi da pang shap ji theng hau gi da nana ka po ji mi lo iwe ungram tang khai ai na da mi ra da hang ena solomi na ashavuli kharjanong sa la ka John rohik mi we akui ji ran sakawe kharjan jen la itum ne ka phap ta sa bijang ana jogoi sa da kle apam ji yarano bi na pam da kle apam ne room ji ashavu shinaw bi na pam da kle ji room khang daily pam da kle ne je wangai na ana room khang daily apam ma kle ba la ga ashavu le khang han ne Mernaw bing na mang laga malip laga mathang laga kapam apam jili salomina chokoi sani Herod awanga hi chikta sagsap shimkhurli la yorja gsap yorli jang isi tanglung jaiga yorja gsap shinawne awe khongbar jili awe phanit ka sa pam jili
มีริงพากะมีภาษาคุยกับจีเคเอาไว้คงเปิดจิลีกะทีกษาโชกจีโอกทุยวงรำในจีโอกทุยวงรำเลียริงกพาธาไรกสังธาอีวิชิมคุรคลายธาอีวิงสอนเอาคลายธาคืออาคุบลำชงจิลีหัวคำหาไม่มากกะทีกษากะโชกอภัมนี่โอกทุยวงรำในจีฮิโรดนะมาทุนซาดะอาจักซาดะลากวักจันทร์นี่จังอะไรที่มีจันทร์ซาดะเลยนี่จันทร์เล็กนี่ที่ตั้งเหี้ยวจุดนี่ครีบาลีอกที่อุงรำลากวักปะฮีบริวราวีอุงรำฮีบาฮีจิชูนักคุยรักมีจิชูนักรักจิตเทบริวราวีอุงรำเลียมังลากไทยบิงฮิลีจิรมีนิ่งกตัดไข่บิงฮิลีนิ่งริงพังสักกะกะซาบิงลีไรน์สักไรซังดักเลยบิงจิวไอนะไรยามชกกะชัมชกจัดกะไทยบิงจิลีทองสักฮิลีทองสักเวกจานขณีขนาวดราดเลยฮิวิธีจังลีมีทิ้งพังอาลีมีกษาแล้วก็เลยแล้วก็มีทิ้งจีลีมีกษามีทิ้งพังอาลีมีกษาฮีจิฮูดีวิงเลยลีกษาเนี่ยจิตเอาก็ได้ฮีจิฮูดีน่าไซโคโรวีคริงขโมยฮีจิสุคริสต์เนี่ยก็จิวอามหาศาสตร์ขรจานี่นักสเตนมีทิ้งมติลีมีกษาฮีจิฮูดีวิงเลยลิมนิ่งละเมื่อจิฮูดีวิงเลยลิมีกชกเนี่ยจิวางนี่จิวขรบ่าวจิสุคริสต์เนี่ยจิฮูดีเมื่อจิฮูดีบิงวีมีบิงวีคริงขโมยนี่จีเนี่ยขณีหิงรุมละก็จิสุคริสต์อีโอกที่มีไซโคโรวีขโมยคริงขโมยเนี่ยก็จะฮีก็จะเท่นี่บริวราวีอุงรำจิสุคริสต์นักวิราคายเลียฮิกตาโซขมีมังสัมพังนิ่งละก็มาชุนกับหางฮิละเดกรากษาคลีนี่มาชุนกับสามังนิ่งละมาชุนกับหางฮิเดกราษานี่เมื่อคำชุนจิลีฮิมาชุนทุระตะข้าตั้งคนเราเองจันไม่ทุกจีโคอิเชียเมื่อกับพาจิไทยเดละแต่ตะกษาเนี่ยปั๊มหาวยันนั่นเมื่อพาจิมาซาสาละนั่นกษาเนี่ยปั๊มไม่ก็เมื่อกับพาจิเลนนั่น encourage กับสากษานี่ถ้ากันเอาวิชรุกจิละจิลิซังตะคลายนี่จอนน่ะจิมาทำนี่เมื่อกับพาจิลีหิมะพามนี่ตะหังไงอันฮิโรดเอางะฮิโรดแอนติปัสเอาไว้อามิงสังจีอาลีนั่นซาตะคลายหิมะชุ่มเนี่ยอันซาตะคลายเมื่อคำชุ่มกจุงเลยคำดาลังนี่คิดเลยจิก็อากาโตเวอัปริวจีอันงะไปคุยกันนี่อากาโตเวอัปริวบาคาร์คลายนี่อันงะไปคุยฮิโรดเอาไงฮีเอาอัปริวเลยตะคลายนี่ก็อันอากาโตอัปริวจีลีงะไปคุยจีเวให้เทจีนาวดานะสัมบังไงก็จะบอกว่าอันอัปริวปังไงเวอาชาวาฮีเอาไงนี่งั้นคงน่าเอาไงนี่อันไรรัตาละคือฮิโรดลีไม่ชิงสักเอาก็เลยคือเลยละคือขณะวันลีฮิโรดลีไอ้น่ะฮิโรดลีพิจารณาละคืออาลีรัมยันก็สมชกไอ้ละคืออาเปรย์สาริสาตะกเลยฮิโรดีเอสอันนี้ฮีมีรัมลีวัติสังเอาอันนี้น่ะกับพระรัมจิลิมัติสังละคือมีรัมลีวัติสังเอาบริวราวีวงรัมลีก็สังฮีมาชุนก็สาฮีกะหังฮีเดกราคลายนี่มาชุนซาก็ไม่จิวคริตคลายเลยบ่ไม่จอนมาชุนหังเจนอาพัตอบลิสังเอาก็ละเอาไอ้มังลาจีจิลิชมานาจิชุนหังเอจอนเวกปีกสังจิชัดตุยซาทุมราดคณีจิลีนั่นทุมนมาชุนจิเทระก็ละมาชุนจินั่นทุมลินิงขันมีเรทางมาชุนนั่นนิงขันขมีฮีมรากาลีเงทัยยิ่งลินิงขันขมีฮีมาชุนวิวังพัดอบลีสังละละนิงขันสัมพังไงก็ถ้าจะไทยด่าเดนิเอลฮีมาชุนวิวังพัดอบลีสังเอาเดละคือพัดอบจินะเอาไว้มังลาจีมุขวิรมันนี่
Joseph Mashunui Wang Padop Lisang Haudala. Ka Padop Waina my Kamida, my Kalakaina shock. Paul he Pauka Pawi Wang Padop Lisang Haudala. Ka Padop Jina Pauka Pai Hili Khamrang Mani. Jishu Hina Kamishunga Sawi Wang Katiwi Jikur Padop Lisang Haudala. Ka Jikuri Padop Jina Jishuli Khamrang Mani. Shit Kasang mi bing we wang Padop he sui gata pamaning mani. Itum na kamishung gasatam tranjali kangatam tranjali itum we sui gata malay mani. Brivrawi ungram lizang the clay itum we wanga. Brivrawi ungramaina oktu ungram he arri achurasung the ngerang rock the clay ni. Raisa the clay ni. Itum we mikyanli mikumo we ungram hina yui gizit hadalay re. What Pakala, what Lamasampang? E Kapasala, Iwi Kapak Saji, Jiwi Saman Sampang la Makleda. Come, it may Manglarin he, Sit Kasangana Kring, Mik Yanina Maringini. No way Midyanan and no way Manglarin, because the songs are Matay Salala, Vrirawi Unramjia, Rag Haine. Array it map, Mili shock the clane. It may make we make Amikumo make Anam Tesala by Ker Manglawi make eine younger Kurt Tazini. Kala he kni kangar hili. Mashoy lakla Vrirawu Ramjina Tangamatanga Yuire. Jishu Christian Hopok make eine Yuire. Og to you ram he Shman Haure. Itum Kapangazak laka. Satse. Ogotui we ungram, Hilia, Mikani yangaka, ring pagasita, Kamangaza, Jagoi Gasa, Pangshap Kaleta, Ka Kuplam songa, Jili Kring Maningla, Gati, Shoki. Kaikaway, Quiran Mikaila, Navai. Kurtishu Christian Aquirami, Kaya ungram Jilia, Karingly, Jili Kamashung lay. Itum na jili kasangatam tranjili mashunji hangi, mashunji sai, mashunji hang jena sa jena maragakli itum li chot ngasake, kai kiping li padop li sang sake, ka padop li sang salala itum ni ningkanji mashiman mane, padop li kasang bing jena ningkanji sampang mai thui jene, og thui padop jena itum mai bereshiv ningkani matuk na rer jene, ka padop li sang da ka itu mening kanji, cung maida matha maida sokone. Merda kelai kini ungram hili ning shala kai na kepangsai. Og tu ungram le zatraka. Krista we ungram le zatrakla. Krista we ungram jeli itum sangkavai sase. Amen. Atang ina ho pok jeli malaika ka le har no tha khai le hare isui chai isui hili Oja Victor issue associate pastor Sawaja Victor si a John Wu worting la kadle kadle accident ningengra ayar shokala ma oja ayar shokarile a John Wuli ningshila ke worting la hi na isi church li kchunga John me ada kleina a hi daily li pam da kleini a business ada na isi church li lan aina la sai haina la what's that aina la kchunga John me ada kleini jena working lali shimkhuli ningshilagar gi hangai